Hai friend, ini video saya tengah malam. Kenapa gelap? Karena semua udah pada tidur. Kamu tahu gak apa yang paling ngeselin saat mau tidur? Yaitu di saat semua udah pada tidur, kita belum tidur. Dan di saat kita mau tidur, teman kita lagi ngorok. Parah bro. Suara ngoroknya melan. Makin kecil makin hilang. Tahu aja kalau lagi di video. Oke, karena suara ngoroknya udah mulai hilang, kita tidur.